They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody is right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, yeah. Baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious. I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up. Only God wants you, better
this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. What a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. What a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematics.
kiss. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? There's too much that's going on, I don't know what to do. Paralyzed by options in this world, can't pick and choose. Yeah, everybody's life is on display, including you. Yeah, I feel every day is just the same, stuck in a loop. I need some variety, I'm sick of this anxiety. I'm sick of this society, they make us feel a rivalry. Compare ourselves to others, but we all got different mothers. We were raised in different structures, so we're different, it's no wonder, yeah. I just want a great life, something where I feel like I just didn't waste time. Something I look back and say that was a great time. Cause man, I just hate when the years pass by the wayside. I'm so lost inside, and I need a little time to find who I am in this life. I will find a way to feel alive. I'm so lost inside. You better watch out now, I figured something out, what this whole life's about, yeah. It's not the goal, it's the journey, wasted emotion is worry. I'll stop being in a hurry, and I'll just enjoy what I'm doing. Keep pushing forward and moving, appreciate the improvement, yeah. I was so stuck on a goal, was losing sight of my soul. Need to enjoy getting old and be so present. I don't know if there's a heaven, but I know I wanna get in. And sometimes I feel a presence, energy in a direction, so I follow intuition. It took me to a musician, now I'm on a different mission, to help others with afflictions. Now I'm not lost inside, I finally have seemed to find who I am in this life, and I found a way to feel alive. I'm not lost inside, I finally seem to find who I am in this life, and I found a way to feel alive. Feel alive. I'm not lost inside, I finally
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. So, wir sind Folge 25, NF Marsch. Ne? Finn ist dabei Moin. und Danilo wieder. Moin Moin. Und die Letztes sind Mal irgendwo war er nicht unterwegs. dabei am Anfang der Folge. Nee, Anfang der Folge war Danilo nicht da, zum Ende ist er wieder eingestiegen, so wie sich das gehört. Mhm. Wo seid ihr gerade beide? Ich bin auf Feld 1 am Ballen sammeln mit einem schönen Kirowett. Mhm. Die Ballen, die ich presse. Zweites Mal. Danilos Pressen. Ja. Ein zweites Mal. Ja, die zwei waren hier wieder fleißig. Ich saß beim Essen und dann ist der Server abgeschmiert. Und da das Speicherintervall jemand, Finn, nicht richtig eingestellt hat, haben die jetzt wahrscheinlich die letzte halbe, dreiviertel Stunde irgendwie so im Dreh verloren. Genau, wir machen das hier nochmal. Ne? Ja, wir haben ja angefangen im Timelapse die Folge für euch mit dem Ernten auf Feld 1. Ne, das Feld, was wir uns zuletzt gekauft haben. Da war die Sommergerste drauf. Ne, das ist soweit alles runter. Ich bin jetzt auf Feld 10, auf unserem Hirsefeld. Da am Dreschen. Ja, und ihr beide seid auf Feld 1 unterwegs, am Sammeln. Ne? Genau. Ansonsten haben wir auf Feld 9 ja auch noch Ballen liegen, Finn. Ja, Ne? Da ist noch das Heu. Das Luzernenheu. Ja, Aufträge haben wir jetzt soweit fast alle abgeschlossen. Ist bloß noch ein Ernteauftrag, der jetzt gerade am Laufen ist. Ne, das kriegen die aber auch bis dahin fertig, bis wir hier durch sind. Haben wir vorhin schon mal getestet. Das klappt. Wir werden fast gleichzeitig fertig. Und dann gibt das nochmal, können wir gleich mal reingucken. Dann gibt das nochmal 100.000 dazu, ne? Den haben wir 53 abgeschlossen mit 60.000 und 42.000 Euro gibt es dann nochmal für die 44, wo er jetzt gerade drauf ist. Dann nähern wir uns nämlich unserer ersten Produktion an, der Werkstatt. Ich weiß gar nicht, was kostet die? Hat das auch einer im Kopf von euch? keine Ahnung. Müssen wir gleich nochmal reinkicken. Stellt sich bei mir die Frage, sind die aus Versehen doppelten Geräte wieder runter? Die wir zum Anfang hatten, ja. Jetzt gibt es gerade neue doppelte Geräte. Und die sind Ja. auch wieder noch da? Ja, die sind noch da. Okay. Ja, ja. Ja, weil wir Okay. letztes Mal aufgehört mitten in Aufträgen. Und als ich dann heute gestartet habe, den Server oder das Spiel und auf den Server rauf bin, waren die Aufträge wieder da. Das heißt, einmal ein Grubber ist doppelt gewesen und ein Drescher.
bis doppelt, inklusive Abfahrer. Hm. Ja, also es ist wirklich, wenn man ein auf... Ui, jetzt hat es gerade übelst geblitzt. Es ist wirklich, wenn man einen Auftrag laufen hat, dann den Server Mhm. stoppt, Mods aktualisiert zum Beispiel und dann wieder startet, dann sind die Fahrzeuge doppelt. Keine Ahnung, woran es liegt, ob es an der Mod liegt, die wir drauf haben, oder ob das gerade, ob das allgemein im Spiel gerade ist, keine Ahnung. Mhm. Könnt ihr euch ja mal zu äußern, ob das bei euch auch so ist? Aber ich würde eher tippen, dass das ein Mod bei uns ist, ne? Denke ich auch. Gut. Hm. Kann ich nicht beantworten, weil ja, ich als Collector von Mods äh, im Singleplayer noch nicht gehabt, da ich da keine Aufträge mache. Ja, ich glaube, das ist Im aber auch Moment nicht. nur auf dem Server, vermute ich mal. Also, mhm. Ja, es könnte ein Serverproblem sein. Ja, Inklusive, also in Kombination mit irgendeinem Mod, aber ja. Mhm. So, wenn ich gleich mal hier wieder in die eine große Bahn reingehe, dann gucken wir nochmal ins Baumenü, was jetzt die Werkstatt kostet, weil das ist ja das Produktionsgebäude, was wir jetzt als nächstes stellen wollen. Und dann können wir uns gleich Kann nochmal man die angucken. einfärben? Weiß ich nicht. Wir müssen uns ankicken, wenn wir sie Mhm. stellen wollen. bin mal ganz kurz weg. Ja. Mhm. Mhm. Wir haben ja immer noch in unserem ehemaligen Rapsfeld und gucken uns auch gleich nochmal auf der Karte an. Mhm. Feld 4. Wir haben immer noch so die Probleme gehabt, dass einige Teile oder einige Stellen wir nicht ansehen konnten. Mhm. Wir hatten jetzt den Mulch hier einmal drüber gejagt über Feld 4, genauso wie über Feld 11. Ne, und werden jetzt Feld 4 aber nochmal grubbern. Gucken, ob das da, oder Flügen, ob das damit zusammenhängt. Ähm, Müssen wir mal schauen. Also jetzt Wenn gucken wir nicht, mal dann einmal muss in. man dann mit dem Dev-Tool wieder arbeiten, oder? Ja, aber so Bin wieder richtig, da. glaube ich, Das kann das Dev-Tool gibt's noch Dev nicht. noch nicht so richtig. Oh. Ich weiß nicht, ob es Sollst das du. Power-Tool ist, ob die irgendwas machen können, aber ich glaube nicht, keine Ahnung. Die nutze ich Also. nicht gerne. Mhm. Hier ist die Werkstatt. Die kostet 175.000. Schnapper? Mhm. Ja, wenn die beiden Aufträge oben abgeschlossen sind, dann haben wir die. Das sind nochmal 100k, die dazukommen. Mhm. Okay. Dann hätten wir die Kohle eigentlich für die Werkstatt zusammen, dass wir uns diese im nächsten Monat, im September, dann mal ankicken könnten. Klingt nach einem Plan. Ja, weil wir haben noch gar nicht gespoilert, wie da die Produktionslinien sind, wie die Zyklen sind, was man braucht, was man nicht braucht. Ähm, Das können wir uns dann aber mal angucken. Jo. Weil wir haben doch auch eine Halle oder sowas, die Strom produziert, ne? Ja. Ich glaube, ähm, Ach irgendein nee, unsere Stall. Stelle, ne? Ja. Ja, Der Schweinestall, glaube ich. Und der Hühnerstall oder so. Keine Ahnung. Weiß ich nicht mehr. Ist schon so lange her, Finn, du dass wir bist das wieder sehr gestellt haben. leise. Warum bin ich denn schon wieder leise? Das kann doch gar nicht sein. Zumindest für mich. ja, ein bisschen ist wieder abgefallen vom Hä, Ton was her. ist denn da los? Muss schon in das Mikrofon sprechen, ne? Ja, ja, Was ist denn heute schon wieder los hier? warte mal, warte mal, warte mal. Das entspricht dieser alten Tradition, dem Hof der Chaoten. Ich, Ja, so ein ich bisschen. habe alles auf Maximum. Das hatte ich sonst nie. Hm. Denn irgendwas muss ja eigenartig sein. Mhm. Ja, das, ja, irgendwas. Irgendwas Was muss ja sagt eigentlich sein. unsere Silage?
Warte mal. Guck mal einmal ein Silo hier. Wie weit sind wir denn schon gegärt? 13%. Das läuft ja. Hm. So, mal gucken, wenn ich das jetzt umstelle. Hört ihr mich? Eine Weile Ja. abgehackt. Hört ihr mich jetzt? Hört ihr mich? Ja. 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 Bin ich jetzt lauter? Ja. Ja. Zu laut oder geht? Nein, du Besser. klingst perfekt. Sehr gut. Mhm. Ich hoffe, ich bin jetzt bei mir im Video nicht zu laut. Du bist abgehackt. Mann! Das ist doch alles nervig hier. Diese Technik geht mir so auf den Senkel. Einmal. Mit Profis. Das ist doch alles nervig. Ach, war das früher schön, ne? Als man noch LAN-Partys gemacht hat. Oh ja. Nebeneinander gesessen hat. Aber definitiv wäre das so, dass ich nach Dresden fahre. Weil es einfacher für mich ist und dann ist Sepp der Einzige, der dann die Ja. lange Anreise hat. Ja. Von einem dunklen Fleck in Deutschland zu dem anderen dunklen Fleck in Deutschland, ne? Wir können uns ja irgendwo auf einem Feld treffen. Ja. Ja, aber da haben wir wieder das Internetproblem. Ui. Das wird schön rungsen. Außer da ist einer von diesen Funkmasten irgendwie. Jetzt ist das Gewitter Ja. auch bei mir. Ja, also bei mir tut's übelst blitzen. Okay, ich habe jetzt nur den Und- Donner hier. Ich hatte euch doch mal erzählt, wo wir hier abgesoffen sind. Ja. Mhm. Morgen soll es das Doppelte regnen. Von der Menge her. Von dem, was das eine Mal war, wo wir Schön. abgesoffen sind. Ich wollte nach Freiberg fahren. Oh. Hast du denn schon die Gummistiefel rausgeholt, oder? Ja, nee, Badelatschen. Also. Das Dämliche ist, ich Also habe gedacht, hier wird Gummistiefel ein bringen dir schönes nichts. Wetter. Wenn du im Regen Eimer schleppst, dann laufen die auch voll. Hm. So, ich würde sagen, bevor das hier ausartet in uns, Ja, wir machen mal zu Ende für die Folge. genau. Und dann sehen wir uns in der nächsten Folge wieder. Ups. Hoffentlich irgendwie. Schaffen wir das im September? Ja, ich denke mal, das schaffen wir. Ich denke mal, wir werden es im September wiedersehen. Ist ja nicht mehr so viel dran in diesem Monat hier. Wenn Sepp das Wir sagt, machen dann das hier- machen wir das so. Ja, wir machen das hier schnell zu Ende. Ne? Wir holen jetzt die Hirse noch vom Feld und dann sehen wir uns im September wieder, wenn wir die Werkstatt bauen. Genau. Mhm. Das sollten wir hinkriegen. Ne? Dann Ja. erstmal schönen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Ciao. Ciao, ciao. Nicht vergessen, abonnieren, Glöckchen. Genau. Das wäre ein Träumchen. Mhm. Tschüss. Ciao.